Pamiarsa, kantos 31 Agustus 2020, capaian rapat anggota tahunan Raad Koperasi ring Kabupaten Tabanan wau 60,29%. Alitnyane piolihan inucap sangkaning ius kaon pandemi COVID-19 sane ngawinang makudang-kudang koperasi ngandegang pamargin raad. Kepala Dinas Koperasi, Diskop miwah UKM Kabupaten Tabanan I Wayan Yasa nguningayang, kantos mangkin wilangan koperasi ring Kabupaten Tabanan kantos 590 koperasi. Saking wilangan inucap, 422 koperasi ngranjing ring kondisi aktif, miwah 168 saking data kumulatif wantah koperasi ring kategori kondisi sakit. Saking wilangan koperasi aktif sane patut ngamargiang raad warsa buku 2019, wantah 408 koperasi sane wajib raad. Wenten pat koperasi anyar sane wau kawentuk miwah durung ngranjing ring kategori koperasi sane wajib raad warsane puniki. Manut data per 31 Agustus, koperasi ring Kabupaten Tabanan sane sampun ngamargiang raad wau 60,29% utawi 252 koperasi. Warsane mangkin antuk kawentenan pandemi COVID-19, Diskop Tabanan ngicen kelonggaran majeng koperasi sajeroning ngamargiang raad, minakadi kadadosang ngamargiang raad perwakilan utawi antuk ngrauhang Dinas Koperasi utawi dados taler wantah nglaporang pertanggungjawaban ka Dinas Koperasi. Yadiastun wenten kelonggaran indik pamargin raad ring tengahing pandemi COVID-19, angganing dinas tata ngamargiang pengawasan pinaka utsaha nambakin metu koperasi sane keni pikobet sangkaning ius pandemi COVID-19. Manik Bisnis Bali nguningayang.